Nalidem a pakasalitaan ti Pilipinas ti malaglagip ita alawas. Gaputan na pasamak iti umuna alawas ti June 2001 ti lamitan siege ijay Basilan. Adu tinaybuy sa biyag para iti linakan kapya iti daytoy apagten. Dagiti nagbalin a pasamak iti nasa oranget ipaay ni Angel Kim Pengcosro. Aging ka June 3, 2001, ijay Lamitan City, Basilan, na bara aranget tinapasamak iti nagbautan ti Armada Pwersa ti Pilipinas kontra iti na mapulo akamang ti Abu Sayyaf anang surek iti syudad kanang kautibo kadagiti tattao iti uneg ti Dr. Jose Torres Memorial Hospital ken St. Peter's Church. Kabayatan ti panakiranget da nabaulanda na itugot ti sangapulong individual kas human shield manipod iti 20 a hostage. Nang kautibo dapay iti 5 nga individual a pakairamanan ti nurse ani Edibo Rayap. Nang kautib dapay met iti daduma a mannalon kabayatan ti panagsanod da. Tapno saan analaka ang makapaputok dagiti militar amang kamkamat kadakwada. Linugyan da a sinerdat ti syudad iti June 2, 2001 iti alas 4 ti malem. Iti panagresponde ti militar, nagpatpatnag ti gubat agingga iti kaagsapaan ti June 3. Pinalawlawan dagiti soldado ti pasdek. Tapno awan ti makalibas ngam nabaulan dagiti armado a grupo ang naglibas, kabayatan ti rinupak iti parbangon ti June 3. June 4, intuloy a kinama ti pwersa ti militar dagiti agliblibas a kalaban. Kadagitang aldaw, indeklara ti leader ti Abu Sayyaf ani Suliman a suicide squad ti grupo na kabayatan nga da iti ikot dati 20 a hostages manipod iti Palawan ken daduma pay nga individual iti undag ti pasdek. Sakbay as inerek dati syudad nagapod a manipod Palawan anang kautibo iti 20 nga individual pakairamanan ti talo nga US citizen manipod iti Dos Palmeras Resort iti Honda Bay iti May 27, 2001. Intalaw da dagitoy babaen iti panagdalyas at da iti sulusi aginggaan nakadanon da iti Lamitan City, Basilan. Dita ang nagkamang da iti nasao asimbaan kon ospital anang isaknap iti ridibok. Katugtugaw iti ni President Gloria Macapagal Arroyo kas presidente. Anang sukat ni President Joseph Ejercito Estrada. Indeklara na adagos ti all-out war kontra iti nasao a grupo. Sumagmamano abulan tinapalabas, adda dagiti dadduma a hostage a maatap a nakalibas ken napalubusan, bay tadaksang gasat dagiti dadduma. Impungsay dagiti Abu Sayyaf ti ulo ti maysa kadagiti Amerikano a kinautibo da ani Guillermo Sobero. Bay dagiti agasawa ada Martin ken Gracia Burnham ket kinautibo da iti unos ti maysa atawen agingga iti June 7, 2002. Iti ranget, iti nagbautan ti militar ken Abu Sayyaf pimusay ni nurse ani Edibo Rayap ken ni Mr. Martin Burnham. Bayt ana ispal ni Gracia nga daan iti sugat. Idi 2004, sangapulo katupat nga Abu Sayyaf tinasentensyaan iti tungpal biag apan nakaibalod pakairamanan ti talong individual nga daan pakainaigan iti Lamitan Siege. Idi 2014, nakambag ni Nasser Usman akaraman iti nasao nga insidente. May isa kadagiti banduar iti nasao aranget ti Cordilleran Soldier manipod iti probinsya ti Fugao ani Colonel Ruben Ginalbay nga idiket adaan iti ranggo a kapitan. Indawluan na ti tropa na kontra kadagiti Abu Sayyaf. Impanakkel na nga iti pakabuklan ti panakiranget da agingga iti panakaispal dagiti dadduma a hostage. Inaramid dati kabaulan datap nung itandodo ti linak ken kapya iti Pilipinas ken dayaw ti Cordillera. Sa mga kabayan ko ng mga taga Cordillera, sana hindi namin kayo napahiya sa aming mga aksyon, aming mga na-assure ko hindi naman tayo nakakahiya doon. Lagi nating taglay na tayo kahit nung simula pa ng panahon, matatapang yung ninuno natin. Tayo yung mga taong marespeto, meron tayong ethics ng pagkidigma sa ating kultura. At hanggang ngayon, hindi natin yung binibitawan. Iadal iti daytoy apagteng, kas kuna ti pagsasao, rumimbaw lat tatilawag kontra iti sipnget, oray anyo ti pileg amang kalug iti daytoy. Kanayon ang naglagipen, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan, iti masakbayan.
Angel Kim Pengosoro.